أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Тхан жимма дӀахилал, шу хӀуманна юкъатера валийта. Вайна тӀехь тоьшалла ден долуш долу белхаш, хьелаш дуьйцуш ваха дара вай. Веза сийлахь волуш волчу АллахӀ Дала шен боккхал болуш болу къинхетам бойла вайх. Бакъ долуш, АллахӀ Дала вай эрна кхоьллина а дац. АллахӀ Дала доккха вайгара жоп доьхур долуш ду. ХӀара охьадуьйцуш вай, охьадогӀуш вайна и билгал а долу. Цхьа а хӀума къайладерг ца хилар, массо а хӀуманах жоп дала дезар, тахана шен луъ-луъург лелош дӀалеларх ца тоьу, кхана цхьа де догӀур ду, АллахӀна хьалха хӀора ву а дӀа а хӀуттур ву, массо а хӀуманно а цунна тоьшалла дийр ду. Иштта вайна тӀехь тоьшалла ден долуш долчу хӀун ду аьлча, я вайна вайгахьа, эр ду-кх цунах, я вайна дуьхьал тоьшалла ден долчух ду хьуна, тахана вай шена тӀехь лелаш долу хӀара латта. ХӀокху латто тоьшалла дийр ду. Дера ду, къахьегна хилла волчун, шена тӀехь сужудаш дина волчун, шена тӀехь ламазаш дина волчун, шена тӀехь маьждигаш деш, шена тӀехь хьуьжарш еш, шена тӀехь Ӏилманаш дӀаоьхуш, къахьегна болчарна иза тоьшалла дийр ду цо. Амма шена тӀехь Ӏеса белхаш лелийна хилла болчарна, шена тӀехь къа летош лелла хилла болчарна, шена тӀехь зуламаш деш, шена тӀехь нахана боьхалла ирчо яржош, нехан ийманаш хӀаллакдеш хилла долуш долу белхаш даржош лелош болчарна а иштта тоьшалла дийр ду-кх цо: «Я АллахӀ Дела, суна тӀехь бохамаш баржа ма бира хьо. Суна тӀехь боьхалла яржа ма йира хьо. Суна тӀехь хьан динехь долуш долчун нийса бӀаьстенехь долу белхаш ма даржийра хьо, и белхаш лела ма дира хьо», аьлла, оцу латто а тоьшалла дийр долуш ду. «يومئذ تحدث أخبارها». Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, оцу денахь оцу латтаро, оцу латтано шен дийцарш хьадуьйцур ду шуна. Шен тӀехь лелийна хилла долуш долу белхаш, Адам доьзало, шена тӀехь лелийна хилла долуш долу белхаш дерриш а оцу АллахӀан дӀадуьйцур ду цо боху-кх, ма боккха боху бу иза, бусалба вежарий. Муьлхачу латта тӀе ваьлла къа лато валлара и? Муьлхачу латта тӀе ваьлла, латтехь Дела латта доцчу мича ваьлла, хьан хӀун дийр ду, хьанна хӀун далур ду? ХӀокху латтехь лелаш ма ду вай. ХӀокху латтехь ду вай. Цхьана а метте я даха ницкъ болуш дац вай, я тӀема довла, я лаьттах даха ницкъ бац вай. ХӀокху тӀехь къинош а летийна, тахана вай лаьттах ма доьлхина, тӀаккха оцу латто вайна тӀехь тоьшалла дийр ду. Амма дика белхаш вай бой, тӀаккха оцу латто вайна тоьшалла дийр долуш ду. И хаа деза, хӀора Ӏеса хӀума дан дагадеана волчунна, ша Делан латта тӀехь вуй, ша къа деш хилла долуш долу латто цхьана дийнахь шена тоьшалла дийр дуй хаа деза. Ма дицде и цхьаммо. «والليل والنهار», де, буьйсий, Аллаху акбар. Де Ӏуьйранно, дено, буьйсанно тоьшалла дийр ду-кх. Оцу шена чохь буьйсано тоьшалла дийр ду, шена чохь летийна хилла долуш долу къинош, дено билгал дийр ду шена чохь летийна хилла долуш долу къинош. «والمال», хьан даьхни, хьан бахам, «يشهد على صاحبه». И даьхнино а, и даьхни долуш волчун тоьшалла дийр ду-кх. Нагахь санна и даьхни а Делан дуьхьа сагӀина, Делан дин агӀонгахьа, Делан дин даржо, дин Ӏамош болчарна, дин ойбуш болчарна, гӀазоташна, кхидолчун белхашна, сагӀанаш, хьуьжарш, маьждигаш, мискачу наха гӀо дар, дика белхаш беш хиллехь, оцу даьхнино цунна тоьшалла дийр ду-кх, я АллахӀ. Хьан дуьхьа хьо реза вархьама, хьан дин даржош, хьан дин айбархьама, и ла илаха иллаллахӀ бохуш хилла долуш долу тоьшалла и даржийтархьама, хьан некъа тӀехь хӀара ша дӀасадекъа ву хьуна хӀара аьлла. Ма доккха тоьшалла ду и, дуй хьа? И ахча мича хьур ду а ца хууш, и ахчана хӀун дийр ду а ца хууш, и ахча шайгахь да долуш, Дала шайна зуьйш, шайга делла, шайн мел бахамаш бу а ца хууш болу нах, ма доккха ниӀмат дара-кх цаьргахь тахана. Уьш самабевлла, шайгахь долчу ниӀматан хам бина, АллахӀан шукур дина и даьхни а дӀадекъахьара цара, ма боккха дика боху хир бара царна, оцу даьхнино тоьшалла дийр дара-кх царна. Амма дуьхьал тоьшалла дийр ду оцу даьхнино. Хьенехас и даьхни хьа а деана, Далла тоьшалла дийр ду цо, ша хӀун динчуьнга, эцциге, зинаш дан оьхуш дайира хӀокхо даьхни, ша дӀасакхийсира хӀокхо. Эцу балхана, и болх баржош, шен синкъерамашна, ловзаргашна, шен дегӀан лаамашна, шен луъ-луъчуьнга дӀасакхуьйсуш, ахь магийтина доцуш хила долуш долу белхаш, и белхаш лела а деш, ша дӀасакхоьссира хӀокхо аьлла, тӀаккха эцу даьхнино тоьшалла дийр долуш ду. Ма тамашийна болх буй. Цундела даьхнин фитна дай. Цуьлла доккха фитна да ма дац. Фитна ду и даьхни, шен умматан уггар доккха фитна ду аьлла, элчано и даьхни, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, фитна ду бохург ду. АллахӀ Дала хьуна просто так хьо хаза ву, хьо онда ву, я хьо хьенехан тӀаьхьенах ву аьлла луш дац и даьхни. Хьо зуьйш луш ду и даьхни. И даьхни деллача, хьо хьайн бусалба вежаршна а, йижаршна а юккъехь муха хуьлу хьажархьама делла ду и. Хьо хаза ваьлла делла дац и. Я хьо чӀогӀа ваьлла делла а дац. Цхьаболчарна тахана шайгахь бахамаш, даьхнаш долчарна моьтту, шаьш дика нах хилла делла ду и даьхни. Валлахи, биллахи ва таллахи дац и бакъ. Уьш зуьйш делла ду. Тахана вайгахь болу бахамаш Дала вайга зуьйш белла бу. Цундела Дала ша зуьйш вуй хи. Эцу даьхнино нагахь санна дика белхаш бахь, шега хьан тоьшалла дийр дуй, нагахь санна хьарам белхаш лелабахь, шена дуьхьал тоьшалла дийр дуй, хууш хила везаш ву хьекъал долуш волу стаг. «والملائكة تشهد على العباد بما كانوا يعملون». Де, буьйса, даьхни, хьо шена тӀехь лелхала долуш долу и латта а, юха тӀаьххьара даиманна хьоьца лелхала долуш долу малаикаташ тӀехь тоьшалла дийр ду-кх. Цара дӀахьа а даьхьна тӀе печать ду. Оцу малаикаташа тоьшалла дийр ду хьуна, оцу сийлахь волчу АллахӀна хьалха хьо дӀахӀоттийначу хенахь, иштта агӀонна тӀе дӀахӀиттина и малаикаташ хир ду хьуна, цара ахь летийна хила долуш долу къинош а, эцу тӀехь тоьшаллаш деш а, АллахӀна хьалха чӀогӀа юьхьарш хӀуттур ву дуьнен чохь къинош летийнарг. АллахӀ Ӏалашдойла вай эцу юьхьаржонах, юьхьаржо и ю-кх. Цуьлла йоккха юьхьаржо яц. Кхераме бу-кх, цуьлла боккха кхераме бац. «إذا أنكر العبد شيئا من عمله», кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀна хьалха ша и къинош ца летийна аьлла, шен къиношна инкарло йийр юй те цхьаммо а? Дера йийр ю. Цхьа нах хир бу-кх оцу дийнахь а, шаьш и къинош летийна ма дац. ХӀо малайкаша шайна тӀехь деш дерг харц тоьшалла ма ду. Оцу латто шайна тӀехь дийриг харц тоьшалла ма ду. И де, буьйса шайна тӀе харцо юьйцуш ма ду. И малайкаш пуьтуш-буттуш ма ду бохуш. Аллаху акбар! Иштта нах хир бу-кх. Уьш муьлш хир бу? Тахана дуьнен чохь яхь, юьхь йоцуш, цхьа а дин доцуш, гӀиллакх-гӀуллакх доцуш, оьздангалла йоцуш, цхьа а тешам боцуш, ямарта шайн ма-тов дӀалелларш хир бу-кх. И къамел дийраш кхана догӀучу къематдийнахь. Чекхдер дуй дуьнен чохь санна? ХӀан, дуьнен чохь чекхдалар цхьа цумаш. Цигахь дер дац чекх. Цуьнах лаьцна дуьйцур ду вай. Дера бу, цхьаболу Делан лайш инкарло йийр ю хьуна, шаьш летийна хила долуш долу къинош. Шайн тептар шаьш хьаделча, э тептар чохь и гина хила долуш долу и къинош, хӀара къинош оха дина ма дац аьлла, инкарло йийр ю-кх цара. «ويزعمون أنهم لم يعملوها», къийсамаш бийр бу цара оцу дийнахь, и къинош шаьш дина ма дац. Оцу лайно тӀаккха къовсам боккхур бу цигахь. «وكذب الشهود الذين شهدوا عليه», шена тӀехь тоьшалла деш хила долуш и тешнаш харц бийр бу цара. ТӀаккха «ختم الله على فيه», эцу хьаьоьгуш хила йолуш и батт АллахӀ Дала тӀаккха дӀакъовлур ю цуьнан. ДӀакъовлур ю АллахӀ Дала, даф аьлла йистхуьлур яц иза. «وأمر أعضاءه», тӀаккха батт дӀакъевлина кхунна. Юха эцна дегӀан меженашка амар дийр ду АллахӀ Дала, шаьш летийна хила долуш долу къинош хьадийца аьлла. «فنطقت», тӀаккха и дегӀан меженаш къамел дан йолур ю хьуна. «وأخبرت بما فعلت», шаьш мел динарг охьадуьллур ду цара цигахь. ХӀокхунна батт сацийна-кх. Шайн къинош ца летийна бохуш, хӀокхунна батт сацийна ю. Хьан дегӀан меженаш ша ерриге йистхуьлуш ю. «ما أصعب ذلك الموقف», ма хала меттиг ю иза, ма кхераме меттиг ю иза, ма ойла ян езаш меттиг ю иза, хӀай бусалба вежарий. «تنطق اليد», дуьххьара куьг дистхир ду хьуна, «أنا للحرام لمست». Ша хьарам долчуьнга кхийдира хьуна. Ша хьарам долчуьнга кхийдира хьуна. «وتنطق الرجل», ког бистхир бу хьуна, «أنا إلى الحرام مشيت», ша хьарам долчуьнга бахара хьуна. Гучуяьккхира хьуна ша хьарам долчуьнга. وتنطق العين, бӀаьрг бистхир бу оцу денахь, أنا إلى الحرام نظرت, хьарам долчуьнга хьийжира хьуна ша. Аллаху акбар. وتنطق الأذن, лед дистхир ду хьуна тӀаккха, أنا إلى الحرام استمعت, хьарам долчуьнга ладийгӀира хьуна ша. Тахана тӀетӀаре, тӀетӀаре, тӀетӀаре нахь летан лелах ца тоьа, кхана догӀучу къематехь хьалег дистхир ду, нагахь санна инкарло яхь. ЛадуьйгӀира ас хьарам долчуьнга. Хьаьжира со хьарам долчуьнга. БӀаьрг бистхир бу. Дерриг меженаш йистхилла ву тӀаккха. وينطق الأنف والجلد. Хьан ерриге меженаш йистхиллачул тӀаьхьа, оцу адамийн тӀехула йош йолу цӀока тӀехь йистхир ю аьлла-кх оцу денахь, оцу стагана тӀехь тоьшалла дийр ду цо. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ясин сурат чохь хьадалийна иза: اليوم نختم على أفواههم. Оцу денахь, оцу къематденахь, церан батош дӀакъовлур ю ша, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, йистхилалур яц уьш. وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. ТӀаккха церан куьйгаш а, церан когаш а, уьш церан ерриге дегӀан меженаш, шаьш мел летийна хилла долуш долу къинош хьадуьйцур ду цара оцу денахь. Ца даьлла къайлаха. Дера дац къайлаха цхьа хӀума. Вайн диснарг хӀун ду, ай бусалба вежарий? Доггах дохко а девлла, вай хьелаш хийцар ду. Кхин вайн дисина хӀума дац-кх. АллахӀа тавфикъ лойла вайна. Хила ма-деза тоба дан, Дела ша реза воцучу хӀуманах юхадовла. يدعى الكافر والمنافق يوم القيامة, кхана догӀучу къематденахь кафир, мунафикъ хьавалор ву хьуна, للحساب, хьесапан. فيعرض عليه ربه عمله فيجحده, тӀаккха цуьнан Дала цо летийна хилла долу къиношна Ӏамал гучуйоккхур ю, цу юкъара Ӏеса лелла хилла долуш боьхаллашна цо инкарло ер ю хьуна. Цо эр ду хьуна: «Я Рабби, сан Дела, وعزتك, хьан возаллий чӀагӀо еш ма боху ша, хьовсийша. Хьан возаллий чӀагӀо еш ма боху ша, لقد كتب علي هذا الملك ما لم أعمل. Хьан возаллий чӀагӀо ма ю ша, ша ца динарг ма яздина хӀокху малико шена тӀе». ХӀун хеташ хьуна? فيقول الملك, тӀаккха оцу малико эр ду хьуна: أما عملت كذا في يوم كذا في مكان كذا؟ ХӀун динчу махке дӀа а вахана, къайла а ваьлла, гена а ваьлла, хӀун дина къа ца динера ахь? فيقول لا, вукхо эр ду боху: хӀаъ, ца динера ша. Инкарло йийр ю цо. لا وعزتك, хьан возаллора ца дина ша и къа, и къа дина ма дац ша аьлла, оццул инкарло йийр ю цо. ТӀаккха оццахь инкарло йинчу хенахь АллахӀ Дала и бат дӀа а къевлина, цуьнан дегӀан меженаш йистхир ю хьуна: اليوم نختم على أفواههم, тахана церан бетош дӀакъевлина ша, церан меттанаш совций ша, وتكلمنا أيديهم, тӀаккха тхоьга дистхир хир ду церан куьйгаш, وتشهد أرجلهم, церан когаш тоьшалла дийр ду, بما كانوا يكسبون, шаьш мел динарг. قال, иштта, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисангахь боху: يا رب، ألم تجرني من الظلم؟ Зулам дийр дац ца аьллера ахь? Хьо зулам деш вац, зулам дийр дац аьлла ахь, зулам ца дар тӀе ца лаьцнера ахь хьайна? ТӀаккха АллахӀ Дала эр ду цуьнга: بلى, зулам деш ма вац ша, зулам деш ма вац ша. ТӀаккха эр ду боху цунна, тӀаккха шена тӀехь тешнаш а боцуш, шена тӀехь тоьшалла деш схьа а воцуш, ша летийна къиношна ша къобал ца до иза, эр ду боху цхьана лайно. ТӀаккха сийлахь волчу АллахӀ Дала тахана хьуна тӀехь кхачам бу хьуна а тоьшаллина, хьуна тӀехӀиттина хила долуш долу малайкаш аьлла, и малайкаш схьадалор ду хьуна шайн тептарш санна, тӀаккха цо инкарло йийр ю хьуна, тӀаккха АллахӀ Дала цуьнан мотт сацор бу хьуна, тӀаккха цуьнан дегӀан меженашка АллахӀ Дала йистхила эр ду хьуна. Ерриге дегӀан меженаш ша-ша хуьлуш йистхир ю хьуна, цара шаьш летийна хила долуш долу дерриге къинош гучу а догӀур ду хьуна. ТӀаккха АллахӀ Дала мотт дӀахоьцур бу цуьнан, аьлла и мотт дӀа ма хеццинехь, цо эр ду боху-кх: سحقا، سحقا аьлла, декъаза довлар хуьлийла шуна аьлла. فعنكن كنت أناضل, шу жоьжахатин ца ягийта гӀерташ лелаш волу ша, шена тӀехь тоьшалла де аша, декъаза йовлийла шу аьлла, цо и эр ду боху. Йистхир ю, хьан дегӀан меженаш йистхир ю оцу дийнахь. حتى إذا ما جاءوها شهد عليهم سمعهم وأبصارهم وجلودهم بما كانوا يعملون. Оцу деношка схьа а балийна, царна тӀехь кхел дӀайолийначу хенахь, царна тӀехь тоьшалла дийр ду хьуна церан хазарш, церан бӀаьрсаш, церан дилханаш тӀехь, цара мел лелийна хила долуш долу къа цара тоьшалла дина гучудоккхур ду хьуна боху оцу дийнахь. АллахӀ Дала шен къинхетам бойла-кх вайх. АллахӀ Дала оцу эхартанна кечам а бина, оцу эхарта, оцу халонаш кӀелхьара а девлла, оцу ялсаманен чу гӀур долчарах а дойла-кх вай. ХӀун хоьттур ду те АллахӀ Дала кхана догӀучу къематдийнахь? Къаьсттина вайга хоьттун дерг хӀун ду те? «وقفوهم إنهم مسؤولون». АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара, дӀахӀиттабе уьш, хӀинца хӀоранге жоп доьхур ду ша, аьлла, вайга хоттур долуш ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь хьааьлла ду иза. ХӀун ду вайга хоттун дерг? «يسأل العباد عن أعمالهم ونياتهم وأقوالهم». Аса лайшка хоттур ду хьуна, цара лелийнарг, церан нияташх лаьцна, хӀун ният долуш динера ахь иза аьлла, я хӀун ният долуш дитинера ахь иза аьлла, нияташка, «وأقوالهم», цара динчу къамелах лаьцна АллахӀ Дала жоп доьхур ду. Хьалхарниг, уггаре хьалха АллахӀ Дала вайга жоп доьхун дерг хӀун ду хьуна, нагахь санна вай цу хӀуманах лар ца лахь аьлчи, иза дер ду АллахӀ Делан декъашхо вар. Ширк ду. Уггар доккха ду иза сийлахь волчу АллахӀан гергахь. Ширк тӀехь веллачун Дала гечдеш дац, цо хӀуъа Ӏибадат динехь, цо хӀуъа лелийнехь пайда бац цунна, нагахь санна ширк дина и дӀаваханехь, дан хӀумма а дац цунна. Амма дисина хила долуш долу къинош, уьзуш Делан лаам кӀелахь ду, Дала шена луъург гечдийр ду, амма ширкан АллахӀ Дела гечдеш вац, оцу ширк тӀехь и веллехь. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу ширкех лардойла-кх вай. «إن الله لا يغفر أن يشرك به». Сийлахь волчу АллахӀ Дала боху, ша шен ширк дар гечдеш вац ша. Ширк да дина, ширк тӀехь велларг ву вуьйцург. Амма ша цкъа ширк тӀехь хилла, юха цул тӀаьхьа ийман диллина, бусалба дин тӀевеанарг вац. «ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء», амма и доцург кхин долуш долу къинош, шена лууш долу къа шена лууш волчунна гечдеш ву ша боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. «ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما». Ширк деш верг, ма йоккха харцо ю цо шена тӀехь хуьлуш ерг боху сийлахь волчу АллахӀ Дала, ша цхьаъ хиларе терра. «وفي ذلك اليوم يتبرأ المعبودون ممن عبدوهم». Оцу денахьа шаьш нах делий бина лецна хила болуш болу нах, уьзуш цӀанлур бу хьуна кхечара шайна динчу Ӏибадатах. АллахӀ Дала оцу денахьа боккха бехк боккхур бу цаьрга, боккха кхерам тосур бу царна, церан дегнаш, къамкъаргаш хьалхавоьртур ду хьуна. «وقيل لهم», тӀаккха АллахӀа Къуръан чохь ма-аллара, цаьрга эр ду хьуна: «أين ما كنتم تعبدون من دون الله». АллахӀа боху, ша а витина, Деле бу аьлла, кхинаш Деле а лаьцна, аш шайна Ӏибадат дина хила болуш болу шу Дела мичахь бу тахана аьлла. «هل ينصرونكم أو ينتصرون». Тахана я шуна гӀо дан, я шайна гӀо дан ницкъ болуш бу уьш? Мичахь бу шу Дела аьлла, АллахӀ Дала эр ду оцу денахь цаьрга. «ويوم يناديهم», иштта оцу къематдийнахь кхойкхур ду АллахӀ Дала, Цо эр ду: «أين شركائي الذين كنتم تزعمون», шеца декъашхой бу бохуш, аша Деле бина лецна хила болуш болнаш мичахь бу тахана аьлла. Иштта, Далла бен ца мегаш хила болуш болу, белхаш лелийна хила болуш болчаьрга АллахӀ Дала иштта жоп доьхур долуш ду хьуна, шайн пайхамарша харц барна, шайн пайхамарша шайга де аьлла хила долуш долу Ӏаддитина болчарна а, оцу денахь цаьргара а жоп доьхур долуш ду хьуна. «ويوم يناديهم», оцу денахьа цаьрга эр ду: «فيقول ماذا أجبتم المرسلين», ша шайга ваийтина волуш волу элчанна муха жоп делира аша аьлла, оцу денахь жоп доьхур ду хьуна. «فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون». Оцу денахьа шаьш ала хӀума доцуш, шаьш хӀун дина кӀелхьардевр ду ца хууш, боьхна хьийзар бу хьуна муьлш? Оцу элчанаш тӀаьхьа ца баьзнаш. АллахӀ Дала шен элчанна тӀаьхьа дазар лойла вайн. «يسأل العبد عما عمله في الدنيا», иштта шолгӀаниг. Оцу лайно дуьнен чохь лелийнарг цунах жоп доьхур ду, диканаш, вонаш, шадерриш. «فوربك لنسألنهم أجمعين», сийлахь волчу АллахӀ Дала чӀагӀо еш боху, хӀоранге жоп доьхур ма ду ша, «عما كانوا يعملون», дуьнен чохь цара динчун. Цара мел дина хила долуш долчу хӀуманна жоп доьхур ду ша. «الغني والفقير», хьолада, мискада, «والملك والأمير», паччахь, цуьнан гонахьа болу везираш, والعربي والأعجمي, Ӏаьрбо, ца Ӏаьрбо бен йоцуш, кӀай, Ӏаьржа бен йоцуш, лай, ца лай бен йоцуш, كل مسؤولون, хӀоранге жоп доьхур ду хьуна, عما كانوا يعملون, шаьш лелийначух. بل يسأل مخلئة, уьш-м хьал, يسأل الرسل عن أقوامهم, шаьш шайн къаьмнашна, и дин кхачо ма-деззара дӀакхачийра аша аьлла, хӀора уммате пайхамарегарий жоп доьхур ма ду оцу дийнахь. Пайхамаршкарий тӀехь Дала жоп доьхур долуш де ду иза. ТӀаккха вай кӀелхьардер ду аьлла хета шуна? فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين. Оцу элчанаш бахийтина хила болуш болу шен элчанаш, цаьргий жоп доьхур ду ша, ша шайна тӀедиллина хила долуш долу элчалла кхачам болуш дӀакхачийрий аша аьлла. И шайга элчанал дӀакхачийна оцу бухь хила болуш болу нахе хоттур ду ша, шайга ваийтина хила волуш волу элчанах цунна аша хӀун жоп делира аьлла. فلنقصن عليهم بعلم, цара динарг ша дерриге а дуьйцур ду ша. وما كنا غائبين, цара динарг цхьа а хӀума шайн къайлаха дацара хьуна, даим тӀехӀоьттина вара хьуна ша. والوزن يومئذ الحق, оцу денахь ша шегахь цхьа а шеко йоцуш, нийсо еш хила долуш долу терза охьадуьллур ду хьуна. فمن ثقلت موازينه, оцу денахь шен терза дазделларг диканашца, فأولئك هم المفلحون, уьш декъала хилларш бу шуна. Стенца декъала хила бу уьш? Ялсаманен чу бахарца. Стенца декъала хила бу уьш? Жоьжахатин кӀелхьарбовларца. ومن خفت موازينه, амма шайн диканаш шайн терзан узуш хенахь, диканаш, эшнаш, вонаш сов довларца. فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. Шен аяташ харцдар бахьана долуш, ша диссина хила долуш долу аяташ, Къуръан цаьрца Ӏамал ца яр бахьана долуш, шайна зе хилларш, дакъаза бевлларш уьш бу хьуна боху сийлахьчу АллахӀ Дала. АллахӀа тавфикъ лойла-кх вайна, бусалба вежарий. Цундела аса Къуръанца Ӏамал йинарг бен, оцу халчу денахь кӀелхьарвер волуш вац. Ма чӀогӀа кӀезиг хаьа-кх вайна Къуръан, ма чӀогӀа кхетам бац-кх вай оцу Къуръанах, ма чӀогӀа Ӏамош дац вай, ма чӀогӀа доьшуш дац вай, ма чӀогӀа санна тасаделла дац вай, бусалба вежарий, ма дӀатесна ду-кх вай Къуръанаш. АллахӀа тӀедерзадойла-кх вай оцу Къуръанан. Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع. Ма чӀогӀа ду-кх хӀара хьадис. ХӀокхунах лаьцна хутбанаш дира вай. Оцу хьадис тоьаш дара вайн дерриге хьехамаш дӀа а даьхна, хӀа, оцу хьадисца Ӏамал йо вай аьлчи, ша дерриге дӀанислур долуш, Дела реза воцу мел долу-м дӀа а дер долуш, Дала боху ша дерриге кхочушде долуш, оццул чӀогӀа чулацам болуш хьадис ду-кх хӀара. ХӀокху цхьана хьадисах вай билггал теша а теш, хӀокху цхьана хьадисца вай Ӏамал яхь. ХӀун боху элчано, صلى الله عليه وسلم, кхана долчу къематдийнахь и лай дӀа а хӀоттор ву. Хьесап дечу меттиге дӀахӀоттор ву иза. Цуьнгара цуьнан ши ког меттах бер бац хьуна, я ялсаманен чу вахана, я жоьжахатен чу вахана, оцу АллахӀна хьалха жоьпалле дӀахӀоьттинчуьра и дӀаваккхар вац хьуна, оцу балхах кӀелхьарвер вац хьуна иза. Цуьнгара диъ хӀума хатта аса. Билггал хоттур долу диъ хӀума ду хӀара. Билггал хоттур дерг. ХӀун ду те, бусалба вежарий? عن عمره فيما أفناه. Хьалхарниг. АллахӀ Дала Ша хьуна делла хила долуш долу шераш. Дуьнен чохь 60 шарахь вехийла хьо, 80 шарахь вехийла хьо. АллахӀ Дала хьуна елла хила йолуш йолу хан, хӀунда еллера хьуна АллахӀ Дала? «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون» ца бохура Дала? Ша адам, жин шена Ӏибадат дан бен кхоьллина дацара ца бохура Дала? Шена Ӏибадат дан елла ма яра хьуна АллахӀ Дала иза. Хьо онда валлалц, 35 шарахь хьо кхетаме валлалц, хьуна массо а тӀе а ца дуьллуш, хьо онда ма ваьллина, хьан кхетам ма хиллинехь тӀаккха бен хьуна тӀе а ца дуьллуш, хьо стаг хиллачул тӀаьхьа бен, хӀара динан ахкамаш хьуна тӀе а ца дожош, уьш тӀе а тӀаккха бен тӀе а ца оьгуш, юха хьуна Дала хьуна елла хила йолуш йолу хан ю. Цуьнах уггаре хьалха жоп доьхур долуш ду вайга, бусалба вежарий. Тахана хӀинца цу тӀехь догӀуш хила долуш кхин кхоъ, кхин доккха ду уьш, даккхий хӀумаш ду уьш. ХӀара цхьана хӀуманца ойла е вай, бусалба вежарий. Тахана вай Дала вайна елла хила йолуш йолу хенаш стенна йойуш ду вай? Муьлхачу балхана йойуш ду вай? ХӀун деш ду вай, я? Ойла е еза, хӀораммо шен дегӀан хьесап дан деза. Мел Ӏибадат до ахь АллахӀан, мел Къуръан доьшу ахь, мел охьахиъ ла илаха иллаллахӀ, астагӀфируллахӀ олуш ву хьо, массоза дийнахь маьждиге воьдуш ву хьо, массоза дика белхаш беш хьо, хӀун деш ву хьо? Дукхах болчеран хенаш муха дӀайоьдуш ю? Телевизор хьалха дӀайоьдуш ю. Цуьнан инкарло агӀо бац вай. Телевизорна хьалха дӀайоьдуш ю вай хилча. Пхьуьйра хан хилла дӀайоьдуш, пхьуьйра хан йолчу хенахь, мичахь ду адам? Мичахь ду адам? Маьждиг чохь дац, кхин адам, тхо юрт, йоккха юрт, юрт, адам мичахь ду? Я цхьанхьа пхьоьханахь чайнаш моьттуш, хевшина Ӏаш ду адамаш. Я телевизор хьалха ван хевшина Ӏаш ду адамаш. Дац, кхин хӀун ду те? Суна ца хууш, кхин хӀун ду те вай наха? Суна ца хаьаш, кхин хӀумма хаьий шуна? Кхин дан хӀумма дац вай, дисна дац вай. Хьалха санна дено сарралц белхаш бен маьркӀажа хан ма хилла, пхьуьйра хан хиллалц хала сатоьхна дӀадуьйш хан дӀаяьлла вай дукхах болчеран. Цхьаберш-м пхьегӀаш къахьоьгуш хир бу. Делахь дукхах дерш вай къахьоьгуш дац. Делкъаза дийшина а вай Ӏаш ду. Буьйсанна са хиллалц оцу телевизор хьалха, оцу телефон карахь, хан дӀайоьдуш дерш вай ду. Дийнахь цхьана а жамаӀате маьждиге а ца догӀуша, де просто так ирх кхуьйсуш дерш вай ду. Ерриг хан йойуш ду вай тахана. Къуръан доьшуш хууш волчо дийнахь маса жуз доьшу алийша соьга? Нийса 25 минутехь йоьшу цхьа жуз. Охьа а хиъна, 25 минутехь и жуз еша а собар доцуша, синош хьерадевлла вай. Хьерадевлла вай синош. Чехкадевлла вай синош, хӀай бусалба вежарий. Оцу иблисо хаза нехан санна ницкъ бина вай. Хаза нехан санна гена даьхна вай, вай динах. Карцах ма даьлла иза, къематде герга дуй хаьа цунна. Дуьне хан чехка герга юй хаьа цунна. Маьждигехь вай дац, кхечахь вай дац, хьуьжарехь вай дац, цхьана меттехь вай дац. Ва мичахь ду те шу? Ва мичахь ду те дӀа кхечахь? Я телевизорца ду вай, я телефонца ду-кх вай. Гено сарралц Къуръан доьшуш вай далахьара ма, вай иманаш дӀа меттиг хир яцара, вай цӀахь Ӏийр дацара, тӀаккха вай маьждигашкахь хир дара. Къуръан доьшуш дац вай, Дела хьехош дац вай. Цундела вай, вай хьал хийца деза. Хьан хуьйцур ву хьо? Хьан хьайн хьал ахь хийццалц Дала хьо волччу вуьтур ву ша ца боху хьоьга? «إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم». Делахь, Дела дика лай хила веза со. Дела цӀена лай хила хьажа веза со. Далла хьалха дӀахӀотта везаш ма ву со. Ас хӀун дина жоп лур ду те Далла? ХӀинца иштта со дӀагӀахь, со Далла хьалха юьхьӀаьржа хӀуттур ма ву. Со массара а сан доьгӀа меженаш тӀехь суна тӀехь тоьшалла дийр долуш ма ду. Со шен тӀехь лелаш хила долуш латто суна тӀехь тоьшалла дийр долуш ма ду. Со хӀун нисдан валла те хӀинца хӀокху дуьнен чохь? ХӀара 20 шарахь хӀинца мел дукха ваха а ваьхна. Со хӀинца хӀун нисдан валла? ХӀара йисина хан мукъа Далла хьовзийна, Дала сан гечдан цхьа агӀо бина, Дала со ялсамани чу ван цхьана бахьанаш леха дезара ас аьлла, самаваьлла, дӀагӀорталц АллахӀ Дала хьо волччохь вуьтур ву хьо ша бах. Амма хьо дӀагӀоьрти, тӀаккха АллахӀ Дала хӀун боху: «والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا». Шена тӀе богӀуш хила болуш болу некъа а ваьлла, ша реза ван, шена Ӏибадатан шена тӀевирзина хила волуш волниг, цуьнан и некъ атта бийр ма бу ша, цуьнан и некъ хаза бийр ма бу ша, шена тӀе богӀуш хила болуш болу некъа, и некъах и ларвеш шена тӀе ваийтур ву ша Дала боху иза. ДӀагӀорта веза хьо. Хьуна цхьа а вогӀур ма вац хьуна. Хьо дӀагӀорта веза, хьайн хьал хийца хьажа веза. ДӀаволла вала веза, делахь тахана дуьйна дӀаволла-кх со аьлла. Цундела уггаре хьалха вайга хоттун дерриг, хӀай бусалба вежарий, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисангахь ма-аллара, иза хьан хан зама ю. И Ӏуьйренаш, и суьйренаш, и де, буьйсий ша дерригехь дӀайоьдуш хилча, эрна йолу хенаш, оцунах сийлахь волчу АллахӀ Дала вайга жоп доьхур ду, иштта дисина хила долуш кхо хаттар юха хьехаме дӀатеттина вай. Оцу везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала шен боккха хила болуш болу къинхетам бойла вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен дикачу, цӀеначу лайшах дойла вай, бусалба вежарий.